Pinige hunger strike mate junjetik pleng pletik choche junje pula bangso ka che song bang ke pini nipli mate day 4 lo kasi laso long pen jasemet pet ninga klong pen la pen ininga lam karbing long rat do ana phan la pen song do ana phan ethelam nili ki pugang tunga bang ke nili song bo pe lo the karbiara phan si pupo ke cheng sin nili pui bang ke non anta pipo si buji jedat lo ho rat tum mani tum kama thatum to ha buji dum to hai po ta non anta pipo si nang nep dun thek thedat lo pini non an ke ni lam kaning je tai lam the klar pe tang lo mek che krok tang lo ing ho lam tang lo I phukar ting nang cheng tang lo sorup sorap nang cheng tang lo the ni phli ke an si choche det khang jang lo pon lang pen ing ti si vet chot lo pon asi rat tum pi pot si la so bang non an ta nang nep thek the nili tum phan dak hunger strike ke do tum phan nang ching kinang ji pule ni tum ka che song ka liti rat tum la solamang nar du ni thanang tum dak hunger strike bangkep ke do tum bangkep non hunger strike do kapre ke rat tum ke dam dam bang bang lo la bangkep arat atum phan si council lang ching kinai pugali la pen rat atum ta la bangkep atum phan ching kinoi pule nali tum pressure ki pinai kali la solamang nali tum nang kechun pe metha la soba alamang nali tum buji pe metha nilitum la bangkep hunger strike ke doke karbiang long arat pen council a representative atum ang bong che tok prok nang po che jong dak nang po charju ak nang po che expose nang po phansi hunger strike ke do a make up a prang elitum rata phan nilitum pidak hunger strike ke do nilitum la bangkep a hunger strike ke do pin po to mananga ching kiji a phan kali nitum council ben talks ke do I phani la swak a misconception mang la bang nalitum asap so chepa klarik tha nilitum han solidarity nang pidun lo chesong pamino hirjume nang pidun lo nilitum nang support lo po nilitum support ke nalitum nang dolo po hala support phan kali nilitum la sola mang nalitum bang munthik pametha la karbi nilitum la bangkep hangar sa ke doke la karbienglong karbiara farman se hangar sa ke dolo karbi arat atum si karbiarat nilitum jok jaksi la council a representative atum han bangke jong nang po tong nang po patini nang po nang tum ke claim jima ke claim kle 1951 aphit longle pata pipe punang tum ki pu ti in toni meng tonte cancel jima cancel se eviction claim jima claim kle bukulia long ta eviction claim jima claim kle trading license in thani meng tham the la hangar strike ke doke pgr phanchot kali ini hangar strike pini indefinite hangar strike ke karbiang long longe